Pesalome ya 108. Go baka Modimo le go kopa thuso. Sefela. Pesalome ya ga Dafita. Modimo, pelo ya me e tletsegile. Ke rata go opela le go letsa kwadi. Thanya mowa wa me, tsogang ha repa le katara. Ke rata go tsosa mahube. Morena, nte ke go leboge mo merafeng. Ke go leletse mo ditšhabeng. Gonne bopelontle jwa gago bo bogolo go feta legodimo. Boammaruri jwa gago bo fitlha kwa marung. Modimo, itlhatlosetse kwa godimo ga magodimo. A kgalalelo ya gago e okame lefatshe lotlhe. Thusa ka letsogo le le jang la gago. O nkutlwe gore baratwa ba gago ba pholosiwe. Modimo o ne wa bua mo felong ga boitshepo ga bona wa re. Ke tla ipela, ke kgaoganya Shegeme. Ke lekanya mokgatlha wa Sukothe. Giliate ke wa me, le Manase ke wa me. Efraime ke phemelo ya tlhogo ya me. Juda ke thobane ya me ya bogosi. Moabi ke mogopo o ke tlhapelang mo go ona. Setlhako sa me ke se latlhela mo go Edomo. Ke tla dudueletsa Filistia. Ke mang yo tla nkisang kwa motseng o thata? Ke mang yo tla nkgogelang kwa Edomo? A ga se wena Modimo o re latlhileng. Modimo, ga o bolole le mephato ya rona. Re direle thuso ya go phologa mo mmabeng. Gonne thuso ya batho ga se ya sepe. Ka Modimo re tla dira ditiro tsa bonatla, mme ona o tla gataka baba ba rona.